Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat dimanapun Anda berada, ini ada pertanyaan: jika seseorang mengeluarkan dahak, ya, batuk kemudian mengeluarkan dahak, dan dahak itu ditelan kembali, apakah itu membatalkan puasa? Jadi untuk dahak, dahak ini termasuk ngain, ngain atau benda. Jadi batalnya puasa itu adalah memasukkan benda-benda ke dalam tubuh kita. Dan ini dahak ini, ketika dahaknya sudah keluar, ya, keluar karena batuk, kemudian batuknya itu berdahak lah. Dahaknya ketika sampai keluar ke mulut, ya, sudah di mulut, itu kan harusnya dibuang. Tapi kok kalau ditelan kembali, ya, dahaknya ditelan kembali, maka itu sudah membatalkan puasa. Akan tetapi kalau dahaknya baru sampai tenggorokan, jadi batasnya itu pada makhraj H, ya. Kalau masih di bawah, masih di tenggorokan, kok masuk kembali, itu tidak apa-apa, tidak membatalkan puasa. Tapi kalau dahaknya sudah di atas makhrajnya huruf H, ya berarti sudah di atas, dia mampu mengeluarkan, kok malah ditelan kembali, maka puasanya batal, ya. Jadi ketika kita berdahak, kok dahaknya sudah keluar sampai ke mulut, maka harus dibuang, harus diludahkan. Berbeda ketika kita menelan ludah sendiri, menelan air liur kita sendiri. Ketika seseorang berpuasa, kemudian dia mengumpulkan air liurnya di mulut, kemudian ditelan kembali. Kalau memang air liurnya itu murni, ludahnya itu murni tanpa kecampuran apapun, maka puasanya tidaklah batal. Berbeda kalau air liurnya mengandung dahak, setelah di mulut kok ditelan kembali, maka puasanya bisa batal. Keterangan ini kita dapatkan dari kitab I'anatut Thalibin juz 2 halaman 257. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.